Mettici una bella canzone pazza Graziella Ora mi faccio sentare mano guarda Avevo preparato questa Senti senti Franco De Vattiati Sì Franco De Vattiati Questa non la mettiamo già da un tempo Per la zia Graziella Ma chi era ci piace Cristian Cristian Allora lo cerchiamo dai lo cerchiamo Ma che cerchiamo Vabbè va Centro di Gravità Permanente Ad Alla Catalla Pronto? Pronto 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 Ora sì Eccoli Pippuzzo dimmi Sì la zia La zia Graziella Ma che fine ha fatto la tua Ritmo Pippo? Ma guarda a me se mi investi pure con la bici mi uccidi Non sono già ammazzato il casco Pall'hai presenti In questa maniera Ti stai aspettando Quando finisci Alle due Alle due Tra venti minuti Ci vediamo qua fuori Pippo Sono il po' ingupo Pippo Pippo Pronto? Pronto? Pronto Sì chi è? Sogno Pippo Oh Pippo da quanto tempo non ti sento Pippo Pippo Come da non uscire Eh certo ormai si Sento il regno ti stai aspettando il caritto La rotonda Pippo Hai visto in una rotonda Che poi mi fa pavaranna Sì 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 Hai visto in di Che io sono posteggiato già Onde io passare Hai più un po' di prima Tu senti solo la schizzata di Ritmo Io resto non lo faccio immaginare Ma sei sempre troppo amatelico eh Non ci sentiamo da tempo Però vedo che sei rimasto sempre uguale Troppo amatelico Mi fai un cucchiere fino a 2 cd Tu mi fai un cucchiere fino a 2 cd Io ti ho scioperto Addio Senti Ancilla a me Dissi canzoni Do il filo di un manzionno Non capisci che Cristiani L'ho non per divunghiati Non capisci C'è mentre Così sereni Così tranquilli I canzoni di Cristiani I canzoni di Iurie Iglesias Addirittura No vabbè I canzoni di Abba Nero Iglesias l'abbiamo suonato ieri Non è che posso mettere sempre la stessa cosa No Andi forza Ora mi dicimi una canzone di Tocatania Perché ti stai venendo a soppiare Senti Ma da come hanno eh Io ti stai ascoltando Se non sento l'inno Non soppio Sogno Pippo Pippo Madelugo Sogno Pippo Sogno Pippo